Rainer Maria Rilke, Élégie de Duino, avec la chaleureuse autorisation du traducteur Gérard Signoret. Première élégie. Qui, si je criais, qui m'entendrait parmi les cohortes des anges? Et quand même l'un d'eux me prendrait soudain sur son cœur, son intensité me ferait mourir. Car le beau n'est rien que le commencement du terrible, dont nous supportons encore la puissance, et si nous l'adorons, c'est que sans souci de nous, il ne songe pas à nous détruire. Tout ange est terrible, aussi je me contiens. J'étouffe en moi l'appel de cet obscur sanglot. Hélas, vers qui, mais vers qui se tourner? L'ange, non, les hommes, non, et les bêtes savent d'instinct déjà que nous n'habitons pas absolument chez nous dans le monde figuré. Il nous reste peut-être quelque arbre sur la pente que nous puissions chaque jour revoir. Il nous reste le chemin d'hier et la présence fidèle, aimée, d'une habitude qui se plut près de nous et ainsi demeura et ne s'en alla pas. Oh, et la nuit, quand le vent tout empli de l'espace des mondes nous creuse le visage, à qui ne resterait-elle pas la nuit tant désirée, tendrement décevante, où le cœur soudain s'éprouve en lui-même? Aux amants serait-elle plus douce? Hélas, ils se cachent seulement l'un à l'autre leur destin. Tu ne le sais pas encore? Lance le vide que tes bras enlacent aux espaces dont on respire, que les oiseaux peut-être sentent l'air infini dans un vol plus profond. Oui, les printemps avaient besoin de toi. Mainte étoile t'invitait à sentir sa présence. Une vague arrivait de son propre passé, ou lorsque tu longeais une fenêtre ouverte, un violon se donnait sans fin, et tout était mission. Mais l'accomplissais-tu? Ne t'égarais-tu pas encore dans l'attente, comme si tout annonçait la venue d'une amante? Où veux-tu l'accueillir en toi quand de vastes pensées d'ailleurs te traversent sans cesse et souvent demeurent dans la nuit? Mais si le feu t'habite encore, chante les amantes. Elle est loin d'être assez immortelle, leur célèbre passion. Celles, tu les envies presque, les abandonnées, qui furent à tes yeux combien plus aimantes que les apaisées. Sois la voix toujours neuve de l'offrande infinie. Pense, le héros se survit, son déclin même ne lui fut jamais qu'une raison d'être, son ultime naissance. Mais les amantes, la nature épuisée, les recueille, comme si la force leur manquait d'oser 2 fois le même amour. As-tu songé à Gaspara Stampa, pour qu'un jour une jeune fille dont l'amant s'est enfui, méditant l'exemple sublime d'une telle amante, se dise « Que ne suis-je comme elle ?» Ne vont-elles pas enfin, ces souffrances anciennes, nous être plus fécondes
N'est-il pas temps, nous qui aimons, de nous libérer de l'aimer et, vibrant, de lui résister, comme la flèche résiste à la corde tendue dans l'élan futur, pour être plus qu'elle-même, car demeurer ne se trouve nulle part. Des voix, écoute, mon cœur, comme seuls jadis les saints écoutaient, et l'appel prodigieux les soulevait de terre, eux pourtant étaient à genoux, êtres impossibles, et ne s'en souciaient pas, ils étaient tout écoute. Non que tu puisses soutenir la voix de Dieu loin de là, mais le grand souffle, écoute, la rumeur perpétuelle qui naît du silence. Un murmure maintenant de tous ces jeunes morts te parvient, partout où tu entras, dans les églises de Rome et de Naples, ne se disait-il pas silencieusement à toi leur destin? Ou bien une noble inscription t'apparaissait comme cette stèle l'autre jour à Santa Maria Formosa, ce qu'ils veulent de moi? Que j'ôte avec douceur cette apparence d'injustice qui gêne un peu parfois le mouvement pur de leurs esprits. Sans doute il est étrange de ne plus habiter la terre, de ne plus suivre, à peine appris, ses usages, aux roses et à d'autres choses si pleines de promesses, de ne plus donner le sens de l'avenir humain, ce qu'on était, dans des mains infiniment craintives, de ne l'être plus, et son propre nom même, de l'abandonner, comme un jouet brisé, étrange, de ne plus désirer les désirs, étrange, tout ce qui était lié, de le voir flotter si librement dans l'espace, être mort est aride, et soudain quel chemin devant soi, avant d'apercevoir peu à peu une lueur d'éternité. Mais les vivants, tous font l'erreur d'opposer toute chose. Les anges, dit-on, souvent ne savent pas s'ils passent parmi des vivants ou des morts. Le flot éternel entraîne par les deux royaumes tous les âges, sans fin avec soi, et ici et là, sa rumeur les couvre. Enfin, ils n'ont plus besoin de nous, les jeunes morts. On se déprend doucement du monde, comme on quitte peu à peu le sein maternel. Mais nous, à qui sont nécessaires d'aussi grands secrets, pour qui toute grâce naît si souvent du deuil, pourrions-nous être sans eux? Est-elle vaine la légende d'autrefois, où pour pleurer l'inos, la musique inouïe traversa l'éternité glacée, et dans l'espace épouvanté, qu'un jeune homme, presque un dieu, quittait soudain pour toujours. Le vide devint cette vibration pure qui maintenant nous ravit, nous console et nous aide. Deuxième élégie. Tout ange est terrible, et cependant malheur à moi je vous appelle, oiseaux presque mortels de l'âme, connaissant votre image. Où sont-ils les jours de Tobie, quand le plus radieux paraissait sur le seuil de la maison simple, juste un peu déguisé pour le voyage et n'ayant déjà plus rien d'effrayant, jeune homme aux yeux d'un autre, tandis qu'il le découvre avec curiosité. Si maintenant l'archange, le dangereux,
surgissait des étoiles et faisait un seul pas vers nous, bondissant de toute sa hauteur, notre propre cœur nous tuerait. Qui êtes-vous? Perfection née, prodige de la création, ligne des cimes, rayon pourpre de l'aube apparu sur toute chose, pollen de la divinité déployée, fuseau de la lumière, galerie, marche, trône, clairière de l'être, emblème de la volupté, tumulte d'extase dans le cœur orageux et soudain, solitaire, miroir, qui rende chaque visage à l'éclatante présence de sa propre beauté. Car nous, notre vie sensible est fumée, hélas notre souffle nous fuit et nous consume, de flamme en flamme notre odeur s'use. Alors on peut nous dire, oui tu vis dans mon sang cette chambre, le printemps respire avec toi, et puis il ne peut pas nous retenir, nous passons en lui et autour de lui, et ceux-là qui sont beaux, oh qui les retient? L'éclat sans cesse quitte leur visage et s'éloigne. Telle la rosée de l'herbe matinale, ce qui est nous s'en va de nous, telle la chaleur d'un plat brûlant. Ô sourire, où maintenant? Ô regard lointain, chaude, pure vague en allée du cœur? Hélas, nous voici pourtant. Garde-t-il l'espace où nous nous dissolvons un peu de notre effluve? Les anges ne recueillent-ils vraiment que ce qui vient d'eux-mêmes, ou quelquefois, comme par mégarde, s'y trouve-t-il un peu de notre être? Sommes-nous simples voiles, mêlés à leurs traits, comme le vague au visage des femmes enceintes? Eux, dans le tourbillon de leur retour à soi, ne s'en doutent pas. Comment s'en douteraient-ils? Les amants peut-être, s'ils le comprenaient, dans l'air de la nuit parleraient une langue merveilleuse, car semble-t-il tout nous éclipse. Voyez, les arbres sont, les maisons que nous habitons durent encore, nous seuls passons devant toute chose comme une valse de l'air, et tout ensemble nous impose le silence, par honte à la fois peut-être et comme un indicible espoir. Amants, qui êtes l'un pour l'autre un seul monde, j'interroge vos lointains, vos êtres s'appartiennent, est-ce vrai? Voyez, il m'arrive que mes mains deviennent chacune la paume de l'autre, ou bien que mon visage usé s'abrite en elle, et je m'éprouve un peu moi-même. Là cependant, qui pourrait trouver à être? Mais vous, qui vous épanouissez dans l'extase de l'autre, jusqu'à ce que ravi, il vous supplie. Attends, qui, sous les mains, mûrissez plus de sève que le vin de plusieurs saisons, qui quelquefois disparaissez seulement parce que l'autre exulte. J'interroge vos lointains. Je sais, votre alliance vous est une grâce, parce que la caresse retient, parce que le lieu ne s'éteint pas, que vous, les tendres, recouvrez, parce que dessous, vous ressentez la durée pure.
et vous vous promettez, en une étreinte à peine, l'éternité. Et cependant à peine vécu l'effroi des premiers regards, et l'attente infinie à la fenêtre, et la première promenade ensemble, une fois, dans le jardin. Amants, l'êtes-vous encore? Quand doucement vos bouches se tournent l'une vers l'autre et se touchent, source contre source, oh, comme celui qui boit, soudain, étrangement, s'absente de la soif. Ne vous a-t-elle pas étonné, sur les stèles attiques, la retenue du geste humain? N'était-il pas l'amour et l'adieu, à peine posés sur les épaules, comme si l'étoffe en était différente de celle que nous connaissons? Songez aux mains, comme elles reposent sans peser, malgré la vigueur des torses, et ces maîtres savaient, ici sont nos limites, nous toucher ainsi, c'est notre monde, plus puissamment les dieux nous maintiennent dans leurs liens, mais cela, c'est l'affaire des dieux. Puissions-nous, nous aussi, trouver notre lieu pur, durable, mince, une rive fertile entre fleuve et rocher, car notre propre cœur nous dépasse toujours, comme leur cœur à eux, et nous ne pouvons plus suivre sa trace dans ces images qui l'apaisent, ni dans ces corps divins où, immenses, il se calme. Troisième élégie. Une chose est de chanter l'amante, une autre, hélas, l'obscur héritage de ce Dieu fleuve du sang. Lui qu'elle reconnaît de si loin, son jeune amour, que sait-il lui-même du maître du désir, qui du cœur solitaire souvent, avant que la jeune fille l'ait apaisé, et souvent comme si elle n'existait pas. Ah, ruisselant de quel mystère, lève sa tête de Dieu en appelant la nuit au tumulte infini. Oh, le Neptune du sang, son trident effroyable. Oh, le vent sombre de son souffle en cette conque étrange. Écoute, comme la nuit tourne et creuse. Étoile, ne vient-il pas de vous le désir de l'amant pour le visage aimé? La secrète intuition de son pur rayonnement ne l'a-t-il pas puisé aux astres purs? Ce n'est pas toi, hélas, et ce n'est pas sa mère qui a ployé l'arc de ses sourcils ainsi tendus par l'attente, et ce n'est pas vers toi, jeune fille au cœur tremblant, non, ce n'est pas vers toi que sa lèvre se courbe en une expression plus féconde. Penses-tu vraiment que ta venue, si pâle, eût suffi à le bouleverser, toi qui passes comme le vent du matin? Oui, tu mis l'effroi dans son cœur, mais des craintes plus anciennes l'ont envahi dès que la foudre l'eut effleuré. Appelle-le. Tu ne l'appelleras pas tout entier hors de son cercle obscur. Certes, il le veut, il s'évade. Devenu plus léger, il se repose dans le secret de ton cœur, et se découvre et se commence. Mais s'est-il jamais commencé? Mère, toi qui le conçus, et pris soin de lui, c'est de toi qu'il est né. Pour toi il fut nouveau.
Tu inclinas sur ses yeux purs le monde ami et chassa l'inconnu. Mais où sont-elles, les années disparues, où ta frêle silhouette suffisait à le protéger de cet ardent chaos? Tu lui cachais ainsi maintes choses. La chambre étrange et ténébreuse, tu la lui rendais sans danger. De ton cœur plein de sève, tu mêlais un monde plus humain au monde de sa nuit. Ce n'est pas dans l'obscurité, non, mais au sein même de ta présence que tu allumas la chandelle, et elle brillait comme par amitié. Nul craquement que tu n'expliquais d'un sourire, comme si, depuis longtemps, tu savais quand le bois frémit. Et il écoutait et il s'endormait. Ta présence, haute et tendre, avait pouvoir sur tant de choses. Derrière l'armoire, dans le manteau, son destin se glissait sans bruit, et flottant légèrement, son avenir tourmenté épousait les plis des rideaux. Et lui-même, comme il reposait, tranquille, sous ses paupières ensommeillées, savourant la douceur de ton sein si léger dans le délice de l'avant-sommeil, il semblait à l'abri. Mais en lui-même, qui le gardait, empêchait en lui-même l'afflux des origines. Ah, rien ne retenait le dormeur. Il dormait, mais les rêves, mais les fièvres, comme il s'y offrait, lui, l'enfant, l'effaré, comme il s'enchevêtrait dans les vrilles dévorantes de son devenir intérieur, dessinant déjà leurs lacets, leur croissance noueuse, leurs courbes semblables à la fuite des bêtes traquées, comme il s'y donnait, aimait, aimait son être, le pays sauvage de son être, cette forêt en lui non frayée, abattue en silence sur laquelle se levait, lumineuse et vert, son cœur, aimait, puis la quitta, longea chaque racine jusqu'aux origines infinies où sa petite naissance avait déjà passé. Avec amour, il remonta le sang des âges jusqu'aux abysses où l'effroi repose, encore saturé de la vie des pères, et chaque terreur le connaissait, lui faisait signe comme complice. Oui, l'effroyable lui souriait. Rarement as-tu si tendrement souri, mère. Comment ne l'eût-il pas aimé, ce monde qui lui souriait? Avant toi, c'est lui qui l'a aimé, car lorsque déjà tu le portais, il était là, dissous dans l'eau qui baigne l'embryon. Vois, nous n'aimons pas, comme vivent les fleurs, dans le temps d'une seule année. Il nous monte, là où nous aimons, une sève immémoriale dans les bras. Ô jeune fille, voici, ce qu'en nous nous aimions, ce n'était pas l'unique, ni un avenir, mais ce brassage de l'innombrable, non pas un seul enfant, mais tous les pères, qui pareils aux ruines d'une montagne reposent au fond de nous, mais le lit asséché de toutes les mers d'autrefois, mais tout ce paysage s'envoie sous le ciel du destin envahi de nuages, ou pur. Cela, jeune fille, fut avant toi. Et toi-même, que sais-tu, toi, qui fit ressurgir le temps dans le cœur de l'amant? Quels sentiments enfouis ont rejailli de tous ces trépassés? Quelles femmes ici t'ont détesté? Quelle sorte d'hommes obscurs as-tu réveillé dans les veines de l'adolescent?
des enfants morts voulaient venir vers toi. Ô douce, douce, accomplis devant lui une chère et simple tâche. Conduis-le au jardin tout près. Donne-lui des nuits, la plénitude, qu'il demeure. Quatrième élégie. Ô arbre de la vie, quand saisi par l'hiver, nous ne sommes pas en rythme, ne sommes pas comme les oiseaux migrateurs, dociles, en retard sur toute chose. Ainsi les vents soudains ne nous supportent plus et nous nous effondrons sur un étang glacé. Fleurir et dépérir dans notre conscience se confondent. Et quelque part des lions passent et ignorent, tant que dure leur règne, toute déchéance. Or nous, là où nous pensons l'un dans sa plénitude, nous sommes déjà sensibles au déploiement de l'autre. Le plus proche nous est hostile. Les amants ne s'avancent-ils pas sur une route sans cesse plus étroite, l'un en l'autre, eux qui s'étaient promis les lointains, une quête, une patrie. Là, pour une fugitive esquisse, s'établit un fond contrasté, avec peine, afin que nous puissions la voir, car on est très clair avec nous. Le contour de la sensation, nous ne le connaissons pas, seulement ce qui, du dehors, le forme. Qui s'est assis sans angoisse devant le rideau de son cœur? Il s'est levé, c'était la scène de l'adieu. Simple à comprendre, le jardin de toujours, et il tremblait doucement. Alors seulement vint le danseur, pas lui, assez. Et quand il se ferait la légèreté même, il est déguisé et redeviendra un bourgeois et passe par la cuisine pour rentrer chez soi. Je ne veux pas de ces masques à moitié creux, plutôt la poupée. Elle est toute une. Je veux supporter le pantin et le fil, et son visage de pur paraître. Ici, lui faire face. Et quand les lampes s'évanouiraient, quand même on me dirait c'est fini, quand il n'y aurait plus que le vide de la Seine et son courant d'air gris, quand ne serait plus près de moi aucun de mes ancêtres muets, aucune femme, ni même le petit garçon louchant de son œil brun, je resterais pourtant. Il y a toujours à voir. N'ai-je pas raison? Toi qui à cause de moi connu l'amertume de la vie, goûtant la mienne, Père, les premières infusions confuses de ma vocation, tandis que je mûrissais, goûtant encore et toujours, et inquiet de la saveur laissée par un avenir si étrange, éprouvais mon regard brumeux. Toi qui, mon Père, depuis que tu es mort, as si souvent peur en moi-même, au cœur de mon espérance, et qui, à cette sérénité, celle que possèdent les morts, ces royaumes de sérénité, renonce pour mon infime destin. N'ai-je pas raison? Et vous, n'ai-je pas raison? Vous qui m'avez aimé pour la petite aurore de mon amour pour vous, dont toujours je me détournais, car l'espace qui pour moi s'ouvrait dans votre visage, tandis que je l'aimais, devenait l'espace même du monde, où vous n'attendiez plus. Quand je désire attendre devant la scène aux poupées, non, si pleinement devenir regard,
que pour répondre à son appel, à la fin, comme un acteur, un ange fasse son entrée et redresse les pantins. Ange et poupée, le voilà enfin le spectacle. Alors se réunit ce que toujours nous séparons par notre seule présence. Alors se lève de nos saisons, originellement, le cercle de la mutation infinie, au-dessus de nous, bien au-dessus. Alors joue l'ange, voit les mourants. Ne devrait-il pas deviner combien tout n'est que mascarade dans ce que nous faisons ici? Tout est privé de la chose même. Ô heure de l'enfance, où derrière les figures il y avait bien plus que le seul passé, et devant nous rien encore de l'avenir. Nous mûrissions, il est vrai, et étions parfois impatients de devenir grands, en partie par amour pour ceux qui n'avaient rien de plus que nous, sinon d'avoir grandi. Et pourtant nous étions, dans notre avancée solitaire, heureux auprès de ce qui dure, et nous demeurions là, dans cet espace entre le monde et le jouet, à cette place qui fut dès le commencement fondée pour un événement pur. Qui montre un enfant tel qu'il est vraiment? Qui lui donne sa vraie place dans la constellation et lui met dans la main la mesure de la distance? Qui creuse la mort de l'enfant dans un pain gris qui durcit, ou la lui laisse dans sa bouche ronde comme le trognon d'une belle pomme? Les assassins sont simples à comprendre. Mais ceci, la mort, toute la mort, et avant même la vie, la porter en soi, si doucement, et ne pas en être méchant. C'est inexprimable. 5e élégie. Mais qui sont-ils? Dis-moi, ces voyageurs perdus, un peu plus fugitifs encore que nous-mêmes, dès longtemps impatients, ployés, pour qui, pour l'amour de qui, par un désir que rien n'apaise? Et cependant ployés, courbés, liés et tourmentés, lancés et repris sans cesse, glissant comme sur un air d'huile, ils retombent sur le pauvre tapis usé par leur chute éternelle, ce tapis perdu dans l'espace du monde. Posé tel un pansement, comme si le ciel des banlieues avait fait là mal à la terre. Et à peine là, debout, ici même se dresse la grande majuscule de l'être. Et de nouveau déjà, les hommes les plus puissants, l'inexorable main les tourmente par jeu, comme Auguste le Fort à table roulait une assiette d'étain. Ah, et autour de ce cœur, la rose de la contemplation fleurit et ses feuilles. Autour de ce pilier, le pistil, touché par sa propre poussière en fleurs, en un fruit d'illusion, de nouveau fécondé par le manque, jamais éprouvé en soi, ce manque dont la mince surface étincelle avec l'air de sourire doucement. Là, le combattant flétri, ridé, le vieillard, qui ne bat plus que le tambour, enfoncé dans sa peau puissante, comme si jadis elle avait contenu 2 hommes, et l'un serait déjà au cimetière, et lui survivrait à l'autre, sourd et parfois un peu hagard, dans sa peau veuve. Mais le jeune, l'homme, serait pareil au fils d'un centaure et d'une nonne, plein de sève et tendu de muscles et d'innocence. Oh, vous, qu'une douleur, lorsqu'elle était encore enfant, reçue comme un jouet en l'une de ces longues convalescences. Toi, qui dans une chute, telle que seuls les fruits en connaissent, sans être mûrs, tombes 100 fois par jour de l'arbre du mouvement créé par tous, qui, plus rapide que l'eau, traverse en un instant printemps, été, automne, tombe et te cogne contre la tombe. Parfois, en une demi-pause, un éclair d'amour veut illuminer, se tourner vers la rare tendresse de ta mère, mais sur ton corps il s'évanouit, ton corps usé jusqu'à l'absence, ce timide visage à peine osé, et l'homme frappe des mains, appelle un nouvel élan,
et avant qu'une douleur en toi devienne plus sensible au voisinage du cœur qui bondit sans cesse, la brûlure te vient sous les pieds, à son origine, juste avant que jaillisse avec une douce violence un torrent de larmes dans tes yeux. Et cependant, même aveuglé, le sourire. Ange, ô prends, cueille cette herbe aux petites fleurs miraculeuses, apporte un vase, protège-la, dépose-la parmi celles de ces joies qui ne nous sont pas encore accordées, sur l'urne charmante, célèbre-la par la parole d'une danse en fleurs, Subrisio saltat. Et toi, adorable, toi, qui vois sans un mot s'envoler les joies les plus ravissantes, peut-être tes cheveux sont-ils heureux pour toi, ou bien sur ta poitrine, éclatante de jeunesse, la soie de métal vert jouit d'une extase sans fin, et ne manque de rien. Toi, sans cesse différente sur toutes les balances de l'équilibre en jeu, fruit déposé de ce grand calme, en évidence sous les épaules. Le lieu, oh, où est-il? Je le porte en mon cœur, où ils étaient encore loin de pouvoir, s'abandonnaient encore l'un l'autre, comme les bêtes qui, cette fois, n'ont pas su s'aimer, où les poids sont restés pesants, où toujours malgré les baguettes qui tournent, les assiettes chancellent. Et soudain dans ce nulle part de la peine, soudain l'indicible lieu, où la pure indigence insaisissablement se transforme, se change en cet excès vide, où la suite infinie s'abolit, hors du nombre. Place, ô place à Paris, théâtre perpétuel, où la modiste Madame la Mort tisse avec les chemins sans repos de la terre, ruban sans fin, et tresse et crée de nouvelles boucles, ruchers, fleurs, cocardes, fruits artificiels, tous de couleur fausse, pour les chapeaux d'hiver à 2 sous du destin. Ange, il doit être une place que nous ne connaissons pas, où sur un tapis ineffable, les amants, qui jamais ici n'atteignent ce pouvoir, là seraient en eux-mêmes les radieuses figures de l'élan du cœur, les tours de la volupté, dès longtemps, où aucun sol ne fut jamais, appuyés seulement l'une sur l'autre, 2 échelles tremblantes, et le pourrait, devant le cercle des regards, des innombrables morts silencieux. Jetterait-il alors leur ultime, et toujours gardé, toujours caché, inconnu de nous, leur inaltérable monnaie du bonheur devant ce couple enfin au sourire pur, sur le tapis devenu calme? 6e élégie. Figuier, depuis longtemps déjà m'est apparu que tu fuis presque toute floraison, et dans ton fruit aussitôt mûr, non fêté, nourrit ton secret pur. Telle la gorge de la fontaine, la courbe de ta branche fait circuler la sève, et elle jaillit hors du sommeil, à peine éveillée, dans le délice de son accomplissement le plus doux. Vois comme le Dieu dans le cygne. Mais nous demeurons là, hélas, nous dont la gloire est de fleurir, trompés par notre attente lorsqu'enfin nous entrons au cœur de notre fruit. Rares sont ceux en qui l'action s'élance avec assez de force pour qu'ils se tiennent ouverts et brûlent dans la plénitude de leur cœur, quand le charme des fleurs, comme un air plus doux de la nuit, pose sur la jeunesse de leur bouche et sur leurs paupières une caresse. Les héros, peut-être, et les élus précoces du ciel, dont le jardinier de la mort a courbé autrement les veines. Ceux-là se précipitent. Ils précèdent leur propre sourire, comme sur les bas-reliefs estompés de Karnak. Les coursiers devancent le roi vainqueur.
étrangement proche, pourtant, le héros, et ce qui meurt jeune. Durer lui importe peu, monter est sa façon d'être. Sans cesse il s'élève et s'avance dans la constellation tournante de son péril perpétuel. Là, peu l'y trouverait, mais celui qui pour nous obscurément se tait, le destin soudain exalté, le chante, l'entraîne dans la tempête de son monde en fureur, et je n'entends nul mieux que lui. Tout à coup me traverse avec le flot de l'air sa musique des ténèbres. Comme alors j'aimerais me détacher du désir. Oh, si j'étais un enfant qui eût encore à devenir, et fût assis, calé dans les bras de l'avenir, et lût dans la légende de Samson comment sa mère, d'abord stérile, ensuite enfanta tout. N'était-il pas héros déjà en toi, ô mère? N'est-ce pas déjà là, en toi, qu'il choisit son destin? Des milliers d'êtres dans ton sein remuaient et voulaient être lui, mais vois, il sut saisir et délaisser, choisir et pouvoir. Et s'il fracassa les colonnes, ce fut pour s'arracher au monde de ton corps et surgir en ce moindre monde où il sut encore choisir et pouvoir. Ô mère des héros, ô source des fleuves tonnants, vous abîmes où déjà s'élancent de la cime de leur cœur des jeunes filles en larmes, futures offrandes à ce fils. Car le héros passe en tempête à travers les séjours de l'amour, chacun le portant plus haut, chaque battement de cœur résonnant pour lui ailleurs déjà. Il est au terme du sourire. Un autre. 7e élégie. Plus de clameur, qu'elle cesse d'être clameur. Voici devenue elle-même la nature de ton cri. Tu crierais, certes, pur comme l'oiseau, quand la saison l'enlève, elle qui monte, oubliant pour un peu qu'il est une bête chétive et non seulement un cœur solitaire qu'elle lance dans l'air serein, dans la profondeur du ciel. Comme lui, sans doute tu prierais, non moins que lui, pour que l'ami, invisible encore, te trouve, la silencieuse, en qui doucement une réponse s'éveille et à ton écoute devient plus intense, amoureuse enflammée à la mesure de ton désir. Oh, et le printemps comprendrait, nulle place alors qui ne porterait la voix de l'annonciation. D'abord les petits tintements suspendus, qu'un jour pur salue de très loin et entoure d'un silence toujours plus radieux. Puis la montée de l'appel vers le temple rêvé de l'avenir. Puis les trilles, fontaines, dont le jaillissement incessant devance déjà la chute dans le jeu des promesses. Et devant soi, l'été, non pas les matins seulement, tous les matins d'été, ni seulement leur façon de se changer en jour et de rayonner devant l'aube, non pas seulement les jours qui entourent les fleurs de tendresse, et là-haut, les arbres magnifiques, durs et puissants, pas seulement la prière de ces forces déployées, pas seulement les chemins, pas seulement les prairies au soir, pas seulement l'orage épuisé, cette source d'air limpide, pas seulement le sommeil prochain et ce soupçon, le soir, mais les nuits, mais les hautes nuits d'été, mais les
les étoiles de la terre. Oh, un jour être mort et les savoir sans fin, toutes les étoiles, car comment les oublier? Vois, alors j'appellerai l'amante, mais elle ne viendrait pas toute seule. Il viendrait des tombes moribondes, des jeunes filles, et elle serait là. Car comment, une fois lancée, comment retenir l'appel? Les ensevelis cherchent encore et toujours la terre. Vous, enfants, la moindre chose saisie ici-bas vaudrait pour beaucoup d'autres. Ne croyez pas que le destin soit plus que la densité de l'enfance. Que de fois vous avez dépassé l'aimer, soufflant après une course merveilleuse pour rien, dans l'air libre. Être ici est une grâce. Vous le saviez, jeune fille, vous aussi, vous qui paraissiez indigente, abandonnée, vous, dans les ruelles les plus sordides des villes, rongées de maladies ou offertes à la déchéance. Car il y eut une heure pour chacune, peut-être pas une heure entière, un instant entre deux instants, à peine mesurable à l'aide des mesures du temps, où sa vie fut sienne, entièrement, les veines pleines de vie. Seulement, nous oublions si vite ce qu'un voisin sournois ne nous confirme pas ou ne nous envie pas. Nous voulons qu'il soit bien visible, quand le plus clair bonheur ne se laisse deviner qu'une fois accompli en nous. Nulle part, bien-aimé, le monde ne sera, si ce n'est en nous-mêmes. Notre vie est métamorphose, et toujours plus infime devient le dehors, où jadis était une maison solide, surgit une image pensive qui l'éclipse, répondant si pleinement à la pensée qu'on la croirait encore, debout dans le cerveau. Il construit de vastes silos de force, l'esprit de notre temps, informe comme la fièvre insensée qu'il récolte partout. Le temple, il ne le sait plus. La source enfuie de notre cœur, nous la gardons plus secrètement. Oui, là où subsiste une chose qui fut autrefois vénérée, honorée à genoux, elle demeure intacte dans le secret de l'invisible. Beaucoup ne la voient plus, mais ils n'ont pas le privilège de la bâtir maintenant en eux-mêmes avec piliers et statues et plus grande encore. Tout obscur retournement du monde fait des déshérités qui ne possèdent plus ce qui fut et pas encore ce qui va venir, car même ce qui est proche est lointain pour les hommes. Que cela ne nous égare pas, mais que devienne plus fort en nous le souci de maintenir ce qui encore nous apparaît fondé, cela qui fut une fois dressé parmi les hommes, dressé dans le destin, au sein du destructeur, dressé dans l'on ne sait vers où, comme une chose d'être, et inclinait vers soi les étoiles du haut des cieux plus calmes. Ange, je te le montre encore, là, afin qu'en ton regard cela soit pour toujours sauvé, maintenant enfin debout. Colonne, pilier, le sphinx et cette prodigieuse montée grise qui domine la ville en allée ou inconnue, la cathédrale. N'était-ce pas miracle? Admire, ô ange, car cela c'est nous, ô toi qui nous dépasses, dis-le
que nous avons pu de telles choses. Mon souffle ne suffit pas à les célébrer. Ainsi, en dépit de tout, nous n'aurons pas laissé se perdre les espaces, ces dons du ciel, ces espaces qui sont notre vie, que leur immensité doit être terrifiante pour que des millénaires de notre sentiment ne l'aient pas épuisé. Mais une tour était haute. Est-ce vrai, ô ange? Elle l'était, haute, même à côté de toi. Chartres était haute, et la musique allait encore plus loin et plus haut que nous, ou même une seule amante, oh, seule à sa fenêtre la nuit, ne t'arrivait-elle pas à la hauteur des genoux? Ne crois pas que j'implore, ange, et même si je t'implorais, tu ne viendrais pas, car mon appel toujours est aussi un refus. Contre un flot si puissant tu ne peux t'avancer. Un bras tendu, semblable est mon appel, et sa main haute, ouverte pour saisir, demeure devant toi, ouverte comme une défense et un défi, insaisissable, immense. 8e élégie. Tous les yeux de tout ce qui vit voient dans l'ouvert. Seuls nos yeux sont comme retournés, posés autour de tout comme des pièges, scellant toute ouverture. Ce qui se tient dehors ne nous est donné qu'à travers le regard des bêtes, car déjà le tout jeune enfant nous le retournons et le forçons à regarder derrière dans le reflet, non dans l'ouvert, qui demeure si profond dans le visage des bêtes, libre de mort. Nous ne voyons qu'elle. La bête libre a toujours son déclin derrière elle, et devant elle Dieu, et lorsqu'elle va, elle va dans l'éternité, comme vont les fontaines. Nous n'avons jamais, pas un seul jour, le pur espace devant nous, où les fleurs sans fin s'épanouissent. C'est toujours le monde et jamais le nulle part, sans néant, le pur, vierge de tout regard, que l'on respire et sait infiniment, et sans vouloir le posséder. Un enfant soudain s'y retrouve perdu en silence et en est bouleversé. Ou quelqu'un meurt et il est ça. Car proche de la mort, on ne voit plus la mort. On fixe un là-bas, devant soi, avec peut-être ce grand regard des bêtes. Les amants, quand l'autre ne serait pas, qui dérobent la vue, en sont tout proches, et s'étonnent, comme par mégarde, s'ouvrent à eux derrière l'autre. Mais lui, on ne le franchit pas, et il retourne au monde. Toujours tourné vers le visible, nous ne voyons sur lui que le reflet du libre, obscurci par nous-mêmes. Ou bien il faut qu'une bête, un être silencieux, lève les yeux, calmement passe à travers nous. Le destin c'est ceci, être face et rien d'autre, et toujours face. S'il y avait une conscience semblable à la nôtre, dans la bête insoucieuse qui, du chemin d'en face, vient à notre rencontre, c'est elle qui nous retournerait, nous guiderait, mais son être lui est infini, non lié et sans regard sur soi, pur, comme sa façon de voir. Et là où nous voyons l'avenir, elle voit tout, et elle-même dans tout, et à jamais sauvée. Et cependant, il y a, dans cette bête chaude et attentive, le poids et le souci d'une grande mélancolie,
car elle aussi porte toujours en elle ce qui souvent nous envahit, la mémoire, comme si une fois déjà ce vers quoi nous tendons avait été plus proche, plus fidèle, et sa présence infiniment tendre. Ici tout est absence, là-bas tout était souffle, après ce lieu natal, l'autre est pour elle une terre incertaine et violente. Ô bonheur de la petite bête qui toujours demeure dans le sein qu'il a porté, ô bonheur du moucheron qui danse encore à l'intérieur, même au temps des amours. Le sein est tout. Et vois le vol fragile de l'oiseau, lui qui par sa naissance sait presque les deux mondes. Il ressemble à l'âme d'un Étrusque, enfui d'un mort et qu'un espace s'accueille, bien que la figure du gisant le recouvre. Et quel émoi pour celui qui doit, au sortir de l'œuf, prendre son envol? Comme effaré devant lui-même, il sillonne l'air, comme lorsque une fêlure fend une tasse. Ainsi passe le sillage de la chauve-souris dans la porcelaine du soir. Et nous, spectateurs, toujours et partout, tournés vers tout et jamais au-delà, nous submergés, nous mettons de l'ordre, tout se brise, nous recommençons et nous nous brisons. Qui donc nous a retournés ainsi pour que nous ayons l'air, quoi que nous fassions, de quelqu'un qui part, comme sur l'ultime colline, celui qui, encore une fois, embrasse des yeux toute sa vallée, se retourne, s'arrête, s'attarde. Ainsi nous vivons et nous disons sans cesse adieu. 9e élégie. Pourquoi, s'il est loisible aussi bien d'habiter le temps de sa vie comme un laurier, un peu plus sombre que tous les autres vers, avec de petites vagues sur le bord de chaque feuille, tel un sourire du vent, pourquoi faut-il donc être homme, et fuyant le destin, ne brûler que pour le destin? Oh, non pas à cause du bonheur, cette faveur fugitive d'une défaite prochaine, non par curiosité ou pour former le cœur qui dans le laurier serait aussi, mais parce qu'être ici, c'est beaucoup, et que toute chose d'ici, semble-t-il, a besoin de nous, cet éphémère qui étrangement nous appelle, nous, les plus éphémères, une fois chaque chose, une fois seulement, une fois, et pas plus, et nous aussi une fois, jamais une autre, mais cette seule fois, l'avoir été, même si ce n'est qu'une fois, avoir été terrestre, semble-t-il, est irrévocable. Ainsi nous nous lançons et voulons l'accomplir, voulons le tenir dans nos simples mains, dans des yeux qui exultent et un cœur qui se tait. Voulons le devenir. À qui le donner? Le mieux serait de tout garder pour toujours. Hélas, dans l'autre règne, qu'emportons-nous? Pas le regard, appris si lentement ici, ni rien de ce qui advient ici, pas une seule chose. Alors les douleurs, alors par-dessus tout la douleur d'être, alors le long chemin d'amour, alors seulement l'indicible. Mais plus tard sous les étoiles, quelle importance? Elles sont tellement plus indicibles. Ainsi le voyageur ne rapporte pas même du bord des précipices une seule poignée de terre dans la vallée, de terre indicible à tous, mais un mot choisi, pur,
une gentiane jaune et bleue. Nous sommes peut-être ici pour dire maison, pont, fontaine, porte, cruche, verger, fenêtre, au plus colonne, tour. Mais dire, comprends-le, le dire de telle façon que jamais les choses en elles-mêmes eussent rêvé être telles. N'est-ce pas une ruse secrète de cette terre qui toujours se tait, si elle presse les amants, afin que dans leur cœur, une à une, toute chose exulte? Seuil. Qu'est-ce pour deux amants, si ce même seuil ancien, ils ne font que l'user un peu, eux aussi, après tous ceux qui sont passés et avant ceux qui vont venir, légèrement. Ici est le temps du dire, ici son lieu natal. Parle et dévoile. Plus que jamais, les choses nous quittent, celles qui s'éprouvent, car ce qui les remplace est un fer sans image, un fer sous des croûtes qui se brisent toutes seules, aussitôt que s'éveille l'énergie de l'action s'élançant vers d'autres limites. Entre les marteaux demeure notre cœur, comme la langue entre les dents, mais qui, cependant, continue de chanter. Dis à l'ange l'éloge de ce monde, non l'indicible, lui tu ne peux l'impressionner par la puissance de ton sentiment, dans l'univers où il éprouve le plus intense, tu es un apprenti. Montre-lui alors le plus simple, ce qui, formé avec lenteur de génération en génération, vit comme notre monde propre, à portée de la main et dans notre regard. Nomme-lui les choses, tu verras sa stupeur, semblable à celle que tu connus devant le cordier de Rome ou le potier du Nil. Montre-lui comme une chose peut-être heureuse et innocente et nôtre, comme la plainte douloureuse elle-même devient une forme pure, aide comme une chose ou s'achève en chose, et là-bas, merveilleuse, s'échappe du violon, et ces choses qui vivent de leur déclin comprennent que tu les célèbres. Périssables, elles nous croient capables de les sauver, nous les plus périssables, veulent que nous accomplissions, dans le secret invisible de notre cœur, leur métamorphose. Ô infini, en nous, quoi que nous-mêmes devenions. Terre, n'est-ce pas ce que tu veux? Invisible, renaître en nous, n'est-ce pas ton rêve? Être une fois invisible? Terre, invisible, quelle est, sinon cette métamorphose, ta suprême volonté? Terre que j'aime, je le veux. Oh, crois qu'il n'est plus besoin de tes printemps pour me gagner. Un seul est déjà trop pour le sang. Sans nom je t'appartiens depuis longtemps. Toujours tu fus dans la mesure, et ta plus sainte découverte est la mort reconnue. Vois, je vis. De quoi? Ni l'enfance, ni l'avenir ne deviendront moins vastes. Une innombrable vie me jaillit dans le cœur. 10e élégie. Qu'un jour prochain, au terme des visions furieuses, je chante toute gloire et toute joie parmi le salut des anges. Que des marteaux du cœur au battement limpide, aucun ne frappe une corde molle, tremblante ou prête à se briser.
que mon visage en pleurs me fasse plus rayonnant, que l'invisible larme fleurisse. Et comme alors, ô nuit, vous me deviendrez chère, nuit de détresse, que ne vous ai-je reçue à genoux, sœurs inconsolées, que ne me suis-je défait dans vos cheveux défaits. Nous, puits de douleur, nous les suivons là-bas dans la triste durée, comme si elles étaient sans fin. Elles sont pourtant notre feuillage en plein hiver, notre pervenche obscure, une des saisons de notre année secrète. Non seulement la saison, le lieu, le séjour, la base, le sol, la demeure. Vraiment, hélas, comme elles sont étrangères les ruelles de la ville souffrance, où dans le faux silence, né du fracas, puissante, issue du moule, du vide, l'averse éclate, l'enfer doré, le monument du vacarme. Oh, comme un ange, sans laisser de traces, l'écraserait leur marché aux consolations bordées par leur église, l'église de 4 sous, nette et close et piteuse comme un bureau de poste le dimanche. Mais dehors, c'est toujours le grouillement des abords de foire, manège de la liberté, plongeurs et magiciens du délire, et le tir au bonheur et ses figures charmantes où la cible frétille et fait son bruit de tôle quand un chant se fait mouche. Au fil de la fortune, il poursuit son ivresse, car les baraques jouent du tambour, piaillent, racolent tous les curieux. Mais pour les gens sérieux, il reste encore à voir, surtout, comment l'argent se reproduit, anatomiquement, et non seulement pour le plaisir, l'organe de l'argent, toute l'affaire, le processus, très instructif et très fertile. Oh, mais juste après, là, derrière la dernière planche où est collée l'affiche « Mort nulle », cette bière amère que les buveurs semblent adorer, toujours agrémentée de subtiles distractions. Juste derrière cette planche, juste là, est la réalité. Des enfants jouent, des amoureux s'étreignent, à l'écart, graves, dans l'herbe maigre, et les chiens sont en liberté. Plus loin encore s'en va l'adolescent, peut-être est-ce une jeune plaintive qu'il aime, il la suit à travers les champs, elle dit « Loin, nous habitons là-bas, en dehors. » Où ? Et le jeune homme la suit, ému par son maintien, les épaules, le cou. Peut-être est-elle de noble lignée, mais il la laisse, revient, se retourne, fait signe. À quoi bon ? C'est une plaintive. Seuls les jeunes morts, dans cet état premier d'indifférence, hors du temps, celui du détachement, la suivent avec amour. Les jeunes filles, elle les garde et s'en fait des amies, leur montre avec douceur ce qu'elle a sur elle, les perles de la douleur et les voiles transparents de l'acceptation. Avec les adolescents, elle marche en silence. Mais là où elles habitent, dans la vallée, la plus vieille des plaintives veut répondre elle-même au jeune homme s'il interroge. Nous étions, dit-elle, une noble descendance. Autrefois, nous les plaintives, les pères exploitaient la mine, là-bas, dans la grande montagne. Chez les hommes, tu as trouvé parfois un éclat taillé à même la douleur, où jaillit de l'ancien volcan l'écume durcie de la colère. Oui, cela venait de là-bas. Jadis, nous étions riches.
et elle le guide doucement dans le grand paysage des plaintives, lui montre les colonnes du temple ou les ruines des châteaux, d'où les princes des plaintives, jadis, gouvernaient sagement le pays, lui montre les grands arbres de larmes et les prairies en fleurs de la mélancolie. Les vivants n'en connaissent que les premières feuilles douces, lui montre les bêtes du deuil qui paissent, et parfois s'effarouche un oiseau et s'enfuit d'un seul trait devant le regard, et dans l'espace grave l'image de son cri solitaire. Le soir elle le mène aux tombes des ancêtres de la descendance des plaintives, les sibylles, les prophètes. Mais à la nuit tombée, ils vont d'un pas plus doux, et bientôt, tel un lever de lune, le monument funèbre qui veille sur toute chose, frère de celui du Nil, le Sphinx, souverain, le visage de la chambre close en silence. Et ils admirent la tête couronnée qui pour toujours, silencieuse, a posé le visage de l'homme sur la balance des étoiles. Mais son regard ne le voit pas, ivre encore de la mort éclose. Mais elle, sa vue, longeant le bord du Pschent, est farouche la chouette. L'oiseau, frôlant d'un long vol pâle, la joue à la courbe plus mûre, dessine avec douceur dans la nouvelle écoute du mort, sur une double feuille grande ouverte, l'ineffable contour. Et plus haut, les étoiles, nouvelles, les étoiles du pays des larmes, lentement les nomme la plaintive. Ici, vois, le cavalier, le bâton, et cette constellation plus dense s'appelle la couronne de fruits. Puis plus loin vers le pôle, le berceau, le chemin, le livre ardent, la poupée, la fenêtre. Mais dans le ciel du sud, pur comme au cœur d'une main bénie, le grand M étincelant, qui signifie les mers. Mais le mort doit poursuivre, et en silence, la plus vieille des plaintives le mène au seuil de la vallée, où resplendit au clair de lune la source de la joie. Avec vénération, elle la nomme et dit: chez les hommes, elle est un fleuve d'extase. Ils sont au pied de la montagne, et là, elle l'entoure de ses bras et pleure. Seul il s'en va vers les cimes de la douleur pure, et pas une fois son pas ne sonne dans le silence du destin. Mais s'il devait en nous, les morts sans fin, éveiller une image, vois, il nous montrerait peut-être les chatons dans le noisetier vide, les suspendus, ou évoquerait la pluie qui tombe sur l'obscur royaume de la terre au printemps. Et nous qui pensons au bonheur qui monte, nous aurions l'émotion qui nous bouleverse presque quand tombe une chose heureuse.